Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Hari ini ulun handak membawai pian bajalanan malihati toko sepatu yang hanyar buka yang ada di Kota Banjarmasin, tepatnya berada di lantai 1 Duta Mall. Nah, yaitu JD Sport. Nah, JD Sport ini apa? JD Sport ini adalah toko nang bajual perlengkapan kaya brand perlengkapan olahraga lah, tapi kada semuanya bisa dipakai olahraga. Sagan bajalan gin bisa. Jadi di sini ada brand-brand terkenal sepertinya Adidas, Nike, Puma, New Balance, apa, Asics Tiger, Lacoste, habis itu ada Champion, Fila, dan lain-lain lah. Jadi ulun handak membawa pian ke situ bejalanan karena JD Sport ini adalah satu-satunya untuk Provinsi Kalimantan yang ada di Kalimantan. Jadi Banjarmasin itu terpilih menjadi tempat beradanya JD Sport. Nah, makanya apa luar biasanya Kota Banjarmasin kita nih lah, sangat-sangat apa jar orang tuh, recommended mungkin lah untuk orang membuka usaha. Nah, jadi ini adalah tokonya JD Sport yang ada di lantai 1 Duta Mall. Nah, ini kita masuklah. Jadi pian umpati tarus saja videonya. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe. Picik tombol loncengnya lawan jangan kada ingat lah di-share-share lawan keluarga pian seberataan. Nah, ih, ulun padahakan pulang sedikit di sini. Di sini ada sepatu yang terbuat dari kulit babi. Nah, itu jadi buat buhan pian ke sini kena ada di situ bilanya ada melihat ada mengandung unsur kulit babi ya, tapi nya sepatunya di dalam kotak kaca. Jadi kada terjapai pian. Nah, cuman ulun handak menginformasikan aja ya lah. Harganya di sini sepatunya mulai dari ya sekitar 600-700-an lah sampai jutaan ke atas untuk sepatu, sandal, tas, topi, dan lain-lainnya. Pian bisa umpati tarus perjalanan Banjarmasin Channel. Ikuti tarus lah, jangan di-skip. Check it out. Nike, Adidas, New Balance, Asics, ada Crocs, Puma, Vans, Converse, sampai Lacoste, Fila, Champion juga ada, tapi masih belum ready barangnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita berjalanan ke JD, brand olahraga terkenal di dunia. Mulai dari Adidas sampai Nike, New Balance, dan lain-lain lah. Oke, umpati ulun tarus lah, jangan skip. Ada sepatu yang dari kulit babi. Nah, siapa tahu pian handak menukar ya lo. Ada sepatu kulit babi, mereknya New Balance. Langsung sepatu aja. Kita langsung ke sepatu ya. Kita ke Adidas. Beuh, edan. Adidas Samba nih, guys. Itu sepatunya enak dipegang ya. Sepatunya nyaman dijapai. Ada banyak. Ini yang hitamnya lah. Warna hirang. Black. Kayaknya pas nih menghabiskan duit sisa THR. Nah, ini yang kulitnya kebalik. Spesialnya. Kita ke sebelah sini. Samba jua lah. Jadi Adidas Samba itu banyak motif warnanya lawan bentukannya. Cakep ini. Ini sendal Adidas lagi. Tadi sepatu, ini sendal. Ini Gazelle. Gazelle. Ah, ini dia. Ini sendalnya ini. Ini yang dicari Patih mau ke sini. Ini bagus lah. Sagan Amang. Amang handak mencari sandal hari ini. Yang mana, Mang, yang bagus? Ini cocok nih buat cewek. Ih, ada pinknya. Nih. Halus. Ini lucu lah. Nih. Oh, boleh nih. Hah? Oh, ini kah? Mana? New Balance ND. Wih, enteng banget. Rasa kada pakai sepatu buannya nah. Kenapa balik? Kenapa balik juga? Hah? Cuci murah. 1906 ini, guys. Aduh, aku kelihatan kaca. Hai. Bagus kayak itu. Ini Asics, Asics Tiger. Ini ada Hoka. Ada. Oh, ini. Ini khusus umum. Oh, ini. Ya, pribadi nanti cek aja Banjarmasin Channel, cek aja. Oh, ini. Soalnya kalau dari sisi ini sih kayak kalau nggak salah, takutnya dari pihak Ada brand, Bang? Langsung brand. Oh iya. Ayo. Lokalan. Ini. Makasih, Mas lah. Ini Puma. Ini brand Puma, damping sama Nike. Boleh nih long short. 1.500.000 nih guys. Oke nih, buat jalan, buhan pian pakai yang dijajak 1.500.000, keren lah. Wah, ini nih, ini cakep nih. Kayaknya buat santai bisa. Wah, ini klasik. Ini 1.600.000-an nih. R. Baju cewek. Oh. Wah, ini nih. Wah, ini topinya. Astaga, cakepnya. Berapa sih harganya? Cek harga dong. 300.000. Wih, murahnya. Cuma 300 doang. Original Nike. Ini made in mana gerang? Indonesia lah. Aduh, ini. Ini Adidas kaosnya cuman 400.000. Nah, 400.000 aja nih. Nah. Wah, cakep-cakep bajunya. Ih, klasik. Ini klasik bener nih. Ini juga ada topinya Nike. Topi kebun nih, main golf nih boleh nih. Ininya apa, Pak? Ini topi main golf nih, keren nih. Berapa juta? Berapa ratus? 350. Wah, cuma 300 doang. Ih, gila kerennya. Ya. Iya. Ah, cakep banar lah. Pati, pilih, Pati. Mau yang hitam? Cukup duit mama. Tuh. Nih, Mak, lucu, Mak, tas binian, Mak, Adidas, Mak. Gila. Coba dilihat. Hah? Ada yang bagus yang kayak ini lah. Itu kehalusan. Ini siapa? Oh, berapa duit? Nah, Pati mau milih, jar. Pati yang mana tasnya? Berapa? Murah lah. Abar sini aja lah, muka sini. Parak jala. Ada hip bag Nike. Ini Jordan, Nike semua lah. Ini topi. Oke, gratis. Ini kaos anak nih. Kaos anak. Ini lucu. Nah, buhannya, itu tadilah video singkat ulun tentang JD Sport yang ada di Banjarmasin, yang tepatnya ada di lantai dasar Duta Mall, gedung yang baru. Luar biasa lah, bagus-bagus banar. Nah, ini pas banar bagan buhan pian nang handak mahabisakan sisa duit THR. Nah, ini ulun kepada lawan pian lah, ini setiap ada sepatu nang ada tag atau name tag-nya JD ini adalah sepatu khusus yang didesain dari sepatunya untuk toko JD Sport. Artinya ini adalah kerjasama antara brand lawan toko JD Sport. Jadi yang ada tag ini di toko lain itu pasti kereda. Untuk warnanya itu kereda. Jadi khusus diolah untuk toko JD Sport. Nah, jadi bila pian handak memakai yang modelnya jar urang tuh kada banyak urang beisi atau kada banyak urang memakai, kada handak sama tadi. Nah, pian nukar yang ada name tag-nya. Nah, yang kayak contohnya yang New Balance nih nah. Nah, kalau dia di toko lain selain di JD Sport itu kadada. Walaupun bentuk sama lawan warna, tapi motif lawan ada desain-desain beda. Itu ulun madahkan lah sedikit informasi yang mana bila buhan pian handak menukar sepatu itu nang kada handak mirip atau kada handak banyak nang sama. Nah, itulah informasinya. Nah, jadi ini ada di hujung acara sudah. Lawan tadi ada jua apa, sepatu yang dari kulit babi lah. Jadi bila buhan pian handak melihat atau kebujuran buhan pian handak menukar, ada di situ, tapinya di dalam kotak dikacai. Jadi bila buhan pian handak menukar, bepadah lawan nang menjaga tokonya. Ayuhalah. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.